Lanang sahangan kang bernama Kala Kabeh. Laksamana tikulun kaya mati. Apan ulun Putra Magong Putra Sanggrah Budaya. Sangat wis puput ngutulaken katur lataryan mati. Tuaparane caritané ulun. Tirta Sudamala. Tirta Sudamala. Wani lan yana madu-madu sang wus kawisuara muang sang sampun yakseng lelangan. Iku marmani maran sugeng laksana penuh. Tuan kanu makejekani. Maka pang wus-wus atur ulun. Oli pun ngaturaken Prabu Santi. Om Santi. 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 Ratu Karmita yang paukuran déwék sampun. Risasukat déwék niki nyaku. Nabang wijang ngiring. Yén ané ngranayang déwék, riantukan Ida Hyang Prabu. Pradnyan widaksa murdaning jagat ring-ring sekarang. Yén pada aksinin para panjak-panjak Idané. Sami tan wani langiana amada-mada. Samurut subakti ngaku pangkara kakalih, sangkaning subakti ring linggih Ida Déwa Agung. Ento tusing jatuh lén nang ngranayang. Riantukan Pamargin Ida ritatkalaning ngamel jagat. Sajeroning mesuah, Ida madarsana antuk panca siti paramiteng prabha. Asta brata. Punika gamelan Ida ritatkalaning ngentenan jagat. Punika mawinan para jagat Idane sami sutrepti. Nanging wénten dedawang temeng buka jani. Pang prasida ja para panjak-panjak Ida bawadanda mantri sami prasida ngrauhin riki mirib sané wénten jagi sané rembayang Ida. Resme sampun nénten. Paling melah lan tangkilin Ida. Awak titiang Ratu. Titiang sabab titiang kuning. Sampun, sampun. Sané mangkin durus, durus. Paman, coba sanget Paman laju buat pengabaran, Paman. Nanti dia nénten ngayuh. Sapunika ya. Paman, riantukan gelah ngambil jagat ini di Segara Madu. Ban kéngkén sapinih panjak gelahé, Paman. Nang cara Paman matur, marep sapinih gelah. Lugra, lugra. Ri kenjek Rangga Déwa ngawirat ngamel jagat. Sami para panjak-panjak. Panjak Déwa sampun taler. Olah, olah, taler. Nah, alih, alih. Taler. Paman, yén sing masih uliang Paman, sinah sing prasida jagat ini, lumah para jinawi, Paman. Dua darman yang nanging wénten dedauhan. Ingat aku, urusan kelang, panjang-panjang, terus-terus. Paman, santukan gelah nangkilang ukuran Paman ibu berjalan. Tuaning ada anda ada sang gelah, Paman. Paman, mirip si Paman suba nawang. Rabi titiang Gusti Beliau sampun ninggal déwa. Né jani, sira malih ngetuh linggih Prabu Beliau, lianan Gustining Bagus, Paman. Yén dikenehang antuk duén, Waduh, adi wecanan. Ira malih. Ida wantah madué putra. Adi, Ida pinaka pangéran. Patut ngamel jagat riki katekan. Nanging durung Nurwagung Putra ngamel jagat entos ing Prabu. Panggihan duur. Ida mataki-taki waktu. Magus. sastra, Paman. Nang dalam hati kata ning roh, Paman. Mangda nyanan titiang inggih. Rika wénten ring pasraman Blang Waja, ija pinaka bagawan. Patut ngayang déwék. Mangda kakak jalan. Yéning kadi akéto atur Pamané, né mangkin nyerahang majeng ring Paman. Ngiring tetanggané, Paman. Inggih, yén asapunika, titiang ngiring. Sané mangkin durus Pandéwa ngres titiang Ida Dwagung Putra. Panggihang titiang ngiringang Ida mrika ring pasraman. Nah, yén akéto, yén duah bakal kepuriang, Paman. Ngiring tetanggané, Paman. Dadi kéné rasa yang kadepan déwék kamudian. Iriki kita lapor ring panegara tasik. Baliho, titiang mangkin nuntun ngiringang Ida Dwagung Putra, sané mapesengan Ida Dwagung Putra, Darma Bakti. Nika sané mawinan liang manah titiang sakadi mangkin. Dadi déwék embel-embel padidi, sebelah kamu ukut, dilalah aja. Tiang suba ajak tangkil sing paéng yang malunan, ajak ngaturang ayah sing paéng malunan, saha durian joget di mani pesonan. Lah, nang pesuang malu iban baik lah. Apa ada diajar lomon lah. Buah semangka jadi sembilan. Yen sano ing kumpul sano. Artinya? Di dalam badan sehat terdapat jiwa yang sehat. Yen kumpul yang sehat, ngidang iraga dini ngaturang ayah. Di jero sing apa? Yen itu tuah saja pesan kalau ulian lantas badan iraga sehat. Bener. Tidak kénkén kénkén iraga sing gitu. Yen sudah sehat, ada iraga sebagai manusia sing gitu. Cang mula menyama ajak beli. Hah? Cara sakit saya dibalas. Wah, tapi sih pang ajak kadua. Bangun di raja ini. Dia ngelah lantas jalan besi tiket kayak sih tak ngilu. Ada gitu. Mengkono menyama tuh gelan. Ya nyama dong tubuh menyama sih gitu. Benar. Walau menang sosing menyama aja. Ye. Yang itu sih menyama tugelan ada gitu. Dia bener keliru cara jani. Nyama tugelan aja yang gitu. Dia menyama tugelan. Mati kéngkén lantas nyama tugelan. Yang beli mau ngalih jalan sih itu. Ngalih jalan jeget. Beli dur-dur cang beten-beten. Beli dur-dur cai beten-beten. Bener. Mun yen lantas, jani tunda. Bener. Beli dua-dua mesain. Yang beten-beten. Cai cawat mesain cai lantas. Oleh kati cawat, sing dadi ngomong kéto porno, né apa buin. Ini bénjang né, odalan sing dadi kéto, porno adané to. Wah. Mun kéngkén. Dadi mara beli inget sing kéto. Bener. Yén unduk liang déwék dini mamarekan. Di Segara Madu. Segara Madu. Ngiringang Déwa Agung Putra sing kéto. Ida dana kapining para panjak. Oh, masih panjak-panjak. Subakti tekéning. Yén ada bani tempal ring pernikahan dua anak agung. Ia buat kekayaan. Sing ada nomor dua, nomor satu. Purmaning puri dané bersih, kedo landa gemak ripah lagi nangis sing kéto beli. Ya, unduk aku ada sekolah, sekolah makejang. Ada pragat. Nah, alit-alit nangun kirti, nangun ajah. Sing ada nungkang. Makejang lancar. Sing ada ané macet. Né beli seken-seken bulan, apa né kalau mau anak? Pak, ini masih liang déwék sing kéto. Bener. Ngaturang ayah, beli suba-suba bersih, ngaturang ayah, sinambi bersih né. Oh, ya, beli di parekan ini Segara Madu, beli bersih suku. Mula tugas beli bersih. Mula kéto bikin anak kaya di parekan. Suba beli suba bersih, beli begitu, sering hiburan ngajak cai. Ini suba bersih, beli begitu hiburan aja. Beli bisa magending. Dan beli sing bisa magending makan. Angkana beli ngendeng cai maka gendingan beli ningahan. Yén kuat magending cara sing bisa, yang ikat yang bisa. Dan kalian ini cantik itu aja. Banyak lagu ada adalah. Bener. Nah, sautin, sautin. Apa aja suba? Jadi beli magending. Bener. Bisa lah. Nah, ngalin. Nirgamayang kadi tunjung ring sakuni. Wih. Mantik di tengahing toya ané dalem. Hei, jeg bagus gati munyiné. Terus, terus. Beru kambang langu. Nah, yén suba modal jadi cai gak sing magending. Nyanger lah, nyanger lah. Nyanger. Ah, ya, bisa. Ini berat urusannya. Bungan selayoné di semané Cang suba ajak beli dini suba beli hiburan sih, suba bagas saja lah. Ini dané suba bersih. Saking déwék, ketukain di Ida Mati Agung, bener. Saja, saja. Ih. Ada Déwa Agung Putra. Ibu guru titiang, titiang ada sekasian. Mangkin nu kadi pemedalangan palenggo sepeda ampurayang titiang. Iya, pisan Ratu Déwa Agung Putra. Kadi aturipun Adin Jani Lala. Kasép rasa titiang, mangkinin nangan palenggo sepeda. Ring seda titiang meliang-liang sareng Adin Jani Lala. Pada palenggo sepeda medal, kami ngampura titiang. Paman Lala, ini titiang, titiang, titiang. Itu masih teman anu, Paman. Titiang, Ratu Déwa Agung Putra. Dua buta, tuntutan dari kena Paman. Nah, ini jadi Paman. Nah, sekarang Paman baik pakai ini, Paman. Suruh tangan balongo. mangda prasida nyengkelang nuju ka pasraman Telaga Wasa, nunas ajak Dukuh Tumus Cukta. Yén asapunika rupa, wantah patut. Duaning Palungguh Déwa, panjang ngentosin dina sandang Aji. Patut Palungguh nunas ajak. Patut pisan kadi atur sama manusia. Né mangkin Palungguh Cokor Déwa, jadi pacang makati. Tuah saja to, Paman. Titiang satmaka parekan drué, titiang sampun. Titiang sampun pasti datang. Semuanya baiklah, Paman. Nah, né jani Paman anak. Inggih, titiang. Oh, Paman, Paman, Paman. Oh, iya, Pak, bekal-bekal to. Lah, nyantos. Lah, nanti ya, Paman. Déwagung, duaning puniki sampun jangkep minangka bekal drué, ngiring maju katuran. Kawin itu jalan pulau, Paman. Ini titiang, titiang. Ini kerasa berjalan piring, Paman. Ini semua ada di tangan alas itu, Mas. Itu mau kamu jalanin itu, Mas. Beli, sing maju, cang ajak beli ngiringan Déwagung. Ini suba ngundang dengan alas. Suba ngabdal di kamar wangun. Oh, yang kayu gedé-gedé lagi. Saja pesan lah. Beli masih angop, ngatonan alas, tenenan ayo. Tuh, tinggalin. Beburon, pada kecak, kecok, saling macanda ngajak timpal lah. Ada apa, menghargai dua negeri aku, tinggalin negeri. Di tengah malam sampai pelabur, nah, sekarang tinggalin. Ada jak ning pesan ya, ini. Pesan lah. Man, man, kéngkén, Paman, inaya anak dia kedua putra. Ring tengah hewannya pada wénten telaga. Ring pesan toyan punang. Paman, kari rasa Allah nyumbang gelah. Lapanan alat firmani pelagane tontonan, Paman. Titiang taler sampun nika, Déwagung. Nah, Paman. Inggih, titiang. Jalan ulun gelah, meliang-liang di tengah alat, Paman. Bah, sajan gelah, Paman. Kalau mau coba itu, kiri-kiri ngeheng warna, meliang jadi pada meliang-liang benda. Itu benar, Paman. Inggih, titiang kinten paling ujung kayu, titiang ngiringan Déwagung. Kang meletak sewa begitu lah. Buka kéné cang inget beli. Apa buin cang ujan-ujan sing gitu. Sing kelamaan ya para petani. Yén suba masan ujan cara jani né, ya lancar, makejang nyidang mamula padi. Dadi petani subur makmur. Subur makmur. Apa ya kita tandur nyidang. Bener, bener pesan to beli. Mangda gelis semakan paduka Cokor I Déwa Ratu Déwa Agung. Nah, yén kéto jalan pulang turun. Turun, turun. Dados majalan semakan paduka Cokor I Déwa Ratu. Paman, ya, sebelum cepat jalan, Paman. Raka. Kalau mau coba deh, semakin sampun itu kan, ya? Itu benar, Paman. Kan kalau mau coba dulu, ayo, ayo, ya. Itu yang benar, Paman. Ini. Nah, apa sih, Paman? Ini masih tetap kaki, Paman. Eh, beli. Guru Agung. Iki lalas adil, iki masa tiang las. Coba lu lakuin dulu, Bang. Eh, beli sing nawa. Bang, sama beli lagi itu. Habis cang makan, beli ngelapin bungut. Ya, men beli lantas apa lapin? Men beli sing makan, bang, sing ngelap. Oh, betul nasi di bungut. Paman, yakin kenapa nunas niki? Nika mah kalian. Sing bisa, Bu. Sing bisa. Sing bisa. Nah, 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 nah. Paman. Eh, ada beli lu ya. Eh, jangan lena, jangan lena, mai, abu, mai, mai. Pak, patut, ayo lena. Yén kéto beli sing masuk nyebut tegelan jajang. Jani ngedeg nah. Ya coba jani beli gedeg nah, cang sing kéngkén. Yang penting basang cang cak. Paman, alah, kita masih paman nanti, paman. Nah, sekarang mau nyalin, paman. Lah, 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 mesti ada malu lah. Ini tuh, di sana ngejak saya sih gitu. Tuh, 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 tuh. Sampai kabur ke tamanan lah. Ada di tamanan, di samping taman, wénten toko. Lah, ini ulah lagi, kita beli. Kuliner di tengah taman itu, tuh, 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 tuh. Ada telaga. Di sisi telaga, ada toko. Ratu Déwa Agung Putra, uyakti pisan Ratu Déwa Agung Putra. Di kawéntenan petamanan, di tengah tamanan wénten telaga, nanging kesandingin lah. Ya, mangkin kaya bareng mau jago, tak punapi. Wajah puniki wénten tegok telu. Kéné, kéné. Jalan gentusin togok tutunan, Paman. Paman masih rasu. Yén ada yang kelak, telaga tenenan, tetamanan tenenan, tuh ada ning lahan, Paman. Ayo, waktu hujan, waktu. Oh, lahan, laguné. Sing ada ning lahan, tuh, udah ada dua luun tanah, tuh. Nah, ini nya. Jalan sebuah ya, iraga jak lu, gentosin togok tutunan. Gelah di tengah, Paman. Ayo kita jalan pulang, Paman. Betara berek nyetus tiban suba i déwék dini. Yén rasa-rasayang i déwék. Inget kapining duké malu. I déwék dadi tabeng wijang ditu di tasik kencana. Jagaté gemah ripah loh jinawi. Sing kuangan sandang pangan. Kéto masih ida anaké agung kalintang dana. Sama béda dana lan dana sané gelarang ida anaké agung duké malu. Yén apa kadén ané ngranayang. Prasida prasta jagat tasik kencanané. Wit sangkaning Prabu Gua Raja. Pamekas iya, I Agung. Maka pepatih ditu di Gua Raja. Dikala ditu lantas asih witaman ida anaké agung kapining i déwék. Duh, paman, paman Werda. Yén jani gelah sing prasida ban ngamel jagat kénénan. Né ada pianak gelah. Pang prasida nang paman nilibang. Dija ja paman ngoyong, ditu nyen ajak pianak gelah. Kadi asapunika kisah ida anaké agung. Nah, dini lantas i déwék prasida nilibang déwék. Rasa-rasa dini prasida nyambung anu di urip tenenan iraga ngemban anak alit makakalih. Pang prasida kuangin jagat tasik kencanané. Prasida maurip tur maning prasida bajang buka jani to Déwa Ratu Agung sajan. Minab kawiné sih kapining i déwék tenenané dija lakon alit-alit ning mai-mai batin bapa ning. Duh, suba tengai tenenan. Nggih. Duh. Ratu Betara sajan. Jegég-jegég sajan pianak bapa. Mai-mai pakin bapa nih. Cening. Luh Puspa, kéto masih-masih sekar, Déwa. Kadi rasa wareg tan paneda bungah, tan panganggo rasayang bapa. Yén suba nyenepukin déwék cening ajak dadua, cening. Duh, Déwa Ratu Agung, sing krasa ban bapa peleng putus tiban suba dini. Nang matur-matur kapining bapa malu. Dija cening uling tuni kenyel bapa ngalih-ngalih. Bapa, tiang sareng Madé wau ngreresiki ring pasraman bapané. Tiang masih paling ngalihin bapa. Dija keriban bapa, sing kéto Madé. Sesuah bener pesan bapa. Nah, nah, kéto mai-mai malu. Suud Ngarmani déwék ring sajeroning kauripan kénénan. Apa buin nylantasi déwék ini di pasraman Telaga Waja. Ulun to ané ulatiang bapa. Semengan cening bangun. Mareresik ini di pasraman, pang prasida asri, kéto. Tuah saja, Bapa. Kéto malih, tuah saja, Bapa. Nah, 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 né jani. Kéné, kéné malu yén cening ngajak dadi. Di peleng ané jani ada yén pabesen bapané kapining I Déwa ngajak dadi. Mapan né jani cening suba madén kelih, suba madén bajang. Pang prasida yén cening nglarang ané madan pati brata satya laki, bendan cening nyén sing kagét yén ada anak ngugu, ada anak nanjung. Pang bisa nyén cening ngemban kabajangan cening. Nah, pamekas né jani. Aliang bapa malu bunga. Pang prasida nyén anggon bapa srada bakti tekén Ida Hyang Brahma Kawi. Inggih, Bapa. Yén asapunika nyén pangarsan Bapa, titiang wantah kairing. Inggih, Tumati. Titiang wantah kairing, Bapa. Nah, nah, yén kéto, mémé pin besik. Ada nyén masih pabesen bapa, tetondén nyén cening kema ngalap bunga ditu di tepi telagané. Ada nyén pinaka sato, kedis. To pesan nyén cening ngejuk kedis. Duaning dini di jagat Jimbarwana, mula jalak putih totonan mula pinaka satua ané paling luung. Nah, né jani lautang-lautang cening majalan. Inggih, Bapa. Né mangkin titiang luntur mapamit, Bapa. Antos titiang ring pasraman. Inggih, Bapa. Titiang jagi mapamit. Nah, lautang-lautang bapa nyantos di pasraman. Nah, Mbok, né mangkin jantos titiang, Mbok. Pang jangkep mati sarwa-sarana puniki. Nah, yén kéto mangkin, kema malautan mati. Inggih, Mbok. Kénkén Madé. Né mangkin jalan lanturan jalan dulu. Jalan Madé. Madé, sekarang Madé melahang matasan Madé. Cingakin ja Madé. Punyan cemara, ia pada mageloran. Sayar-soyor, kampahang ban liané. Sapliané, mapagin pamargin Mbok dini ajak Madé, sing kéto Madé, tuah bener pesan Mbok. Mbok, tegarang ja Mbok melahang matasan. To ada i telaga, ada i bunga. Tegarang ja Mbok main. Ané barak, mapunduh ia paturu barak. Kéto masih ané putih, mapunduh ia paturu putih. Sing kéto, Mbok, tuah saja Madé. Nah, né jani, jalan malautan pajalan, pang sing ngalan tengai Madé. Jalan, Mbok. Né mapan iraga suba neked di diana. Tegarang ja Madé melahang matasan. Cingakin ja Madé. Pada nedeng kembali. Kita masih lari tamu ngisep sariné sekar. Kéto Madé, sesuai bener pesan. Adi suami koko, mangkin jalan menuju rana. Tuah saja Madé, jalan melautan Madé, jalan. Sekarang jemuk belakang lihat, adi kéné saja begini. Mbok masih penawang, Madé. Dadi kéné guban togog, Madé. Sekarang jemuk belakang, Mbok. Adi jeg landung saja togog kita nenang. Madé, nyeben betul. Adi tak normal kéné togog, Madé. Iri bani togog tiga lama, Madé. Kéto, Madé. Tuah menang pesan, Mbok. Memang jalan menang. Lanturan. Jalan Madé, dini suba iraga maturan. Ngrestiti bakti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Jalan melautan Madé, jalan mo. Madé, mai jemaka Madé. Men kénkén, Mbok. Mapan Madé bukan maturan, men apa mantrané, Madé? Yang masih sing nawang, adi Madé sing nawang, ngidih jodoh ké Madé. Men kénkén, Mbok. Mbok masih sing nawang, nah, sekarang jadi belahan penyakit togog di tenenan, Madé. Mbok, sekarang jek Mbok belahan penyakit, adi ilang jajané aturang busan, ngiriban apa ya bali? Jajané tetonan, Mbok masih sing nawang, Madé. Sekarang jek Madé melahan penyakit, Madé. Né nawang ada kuluk, ada kedis, ada bojog nang dini, Madé. Madé jani jalan iraga buin maturan, Madé. Jalan, Mbok. Né nawang ilang buin jaja, Madé. Mbok, sekarang jek Mbok melahan penyakit, togogé setengah. Bagus saja togogé tenenan, Mbok. Tuah saja, Madé. Madé, bagus pesan togogé tenenan, Madé. Madé, yén saja ya togogé tenenan, Madé. Ini saja yén, Mbok, manjang seumur hidup, Madé. Mbok, sing dadi, Mbok, melahan kéto. Yén nawang ada Widi Jail, men kénkén lantas, Mbok. Madé, yén saja ada Widi Jail, idup terus togogné tenenan, bang Mbok ané natasan, Madé. Nah, né jani, jalan iraga maturan, Madé. Jalan, Mbok. Jero anak istri, yén ten pelih tiang mirengang pangundikan jero diwau. Yéning sajan kono togog setengah totonan manusa, prasida nyén jero. Majakin seumur hidup jeroné. Mangkin dumun, Dwagung. Eh, ada mabanten misi nyacatin isin. Ené dogok si kangin makelo lama kéto. Lama dah berjumpa, jumpa sekali jam mencetut. Nah, ada lagi, masa ya, sini si jajet dan aturannya. Sulit-sulit kangin lah. Madi, dadi cara dangep-dangep. Tumben selamat biasa. Tumben beli sitlah bejajur dang besik jajo mata. Mata. Biasa nak tabio isin. Ini tumben selamat tuah, bu pindo bu selamat. Dia mi cukup si tabio, tahu rasa. Pinaging nawegan titiang jero anak lanang. Sedereng titiang matur. Pinuhin aksi sembah bakti titiang. Om Swastiastu. Eh, sing dadi kéto. Masa Om Swastiastu santi santi. Pas lamun suwun, Swastiastu pasti santi santi. Oh, bener aja, nah. Nah, subuh. Jurus. Mangkin titiang nglantur matakon. Sapasira ragan jeroné dados wénten iriki ring udianan tiang. Samaliha pacang lunga kija pamargin jeroné. Né mangkin durus sampun nyabahang pawecana. Tiang tatas uning. Jero anak istri sareng kalih. Pasti jero tanpa kapining ragan gelah. Gelah tuah tiok-tiok. Wantah putran Sang Natunggal. Saking Segara Madu. Gelah suba nemu wasta Raden Darma Purusa. Nuparekang gelah Paman Lalah kelawanin Paman Manah. Setujuan gelah ngulatina madan pasraman. Telaga Waja, tunas saja tekening Dukuh Sumutri. Jero anak istri, pang sing nyén gelah tanpa kapining wastan jero makakalih. Mas, sapasira mungguing wastan jero ni? Mawit saking panagaran apa? Durus matur pawecana. Ratu Dwagung Putra. Niki sampun sané mawasta pasraman Telaga Waja. Mungguing wastan titiang Ni Luh Puspa. Niki adin titiang Madé Sekar. Yén dados uning, sané leres Palungguh Cokor I Déwa, wantah bapan titiang, I Bapa Dukuh, sing kéto Madé. Satua bener pesan. Nah, Madé, itu masih lu. Jalan-jalan ringan gelah, kita masih parekan gelah, tangkil ke Dukuh Sumutri. Inggih Ratu Dwagung Putra, banggiang titiang sareng Madé sané ngiringang Palungguh Cokor I Déwa. Nah, malunan, malunan. Inggih Ratu Dwagung Putra, durus maharga. Malunan, malunan. Iya. Cening Luh Puspa kéto masih Madé Sekar. Nini kéngkén unduk ketengenan. Kadén bapa nundén déwa ngalih bunga, né ngajak anak muani tetelu denéna. Nang mai-mai malu. Matangi, matangi déwa. Nah, bapa matakon malu kapining cening. Tuni bapa nundén i déwa ngalih bunga. Dadi marasa kebelebegan bapa dené. Nén dené ajak lu dené. Bapa, yén ngiwang pamargin titiang, titiang nunas ampura banget, Bapa. Mangda Bapa tentang anak lanang sané iring titiang puniki wantah ing setia, wantah okan sang praratu. sané wénten ring Puri Sugaramadu. Mungguing pesengan ida Radén Darma Purusa, sing kéto Madé, to tuah beneh pesan bapa, sakadi atur mboké busan. Duh, Déwa Ratu Agung. Duh Agung Putra Palungguh Cokor Déwa. Ampura, ampura titiang, titiang tua. Dados pranagata pisan Palungguh Cokor Déwa. Rauh parek iriki ring pasraman. Minab wénten sarat Palungguh Cokor Déwa. Manutang lugra titiang bapa. Sapangrauh titiang mriki madasarin antuk titiang izin titiang. Mangda prasida nyuwun titiang nunas saja kapining jero duka. Nanging yéning dados titiang nunas, niki parekan titiang sampun madan riki. Durus dumun. Lugra, lugra titiang Agung. Mangkin, mangkin dumun. Yén di Segara Madu, né I Lalah kelawan I Manis sing kéto. Ini dia I Lalah, Pak Guru. Déh, saja. Cai Manis. Dong, suba kudan tiban, kadén cai pidan mai sing kéto engsap déwék bapa. Madé. Né mirib I Lalah ngajak I Manis lesu ngiringang Ida Dwagung Putra. Nah, ajak ka pasraman malu. Nah, gaénang nang kupi apa, kasela petambus ada di pasraman. Inggih, Bapa. I Lalah, mai sareng titiang ka pasraman. Madué, madué, wédang madué. Ada, ada di pasraman, mau. Nah, mau melakukan ke mana? Mau ke mana? Ke mana? Dong, saja. Sing suud-suud jahil. I Manis, dong, uling cenik, lemo dosa nang mula jahil. Ampura, ampura titiang Dwagung. Sakadi atur titiang sané wau. Taler pangandikan Palungguh Cokor Déwa, jagi sarat nunas saja. Maguru sastra iriki ring pasraman Telaga Waja. Titiang. Duh kapan titiang pacang tempal ring anggan Ida Dwagung Lingsir, yéning sampun katitah ring Ida. Nanging sapuniki Dwagung. Pang nénten titiang iwang ring anggan Palungguh Cokor Déwa. Niki pianak titiang mangda prasida ngiringang Palungguh Cokor Déwa. Cening. Inggih, Bapa. Yéning asapunika pangarsan Bapa, titiang wantah sairing Bapa. Yén kadi asapunika sapunapi kayun Palungguh Cokor Déwa? Inggih, Bapa. Yéning asapunika titiang wantah sairing Bapa. Inggih. Yén kadi asapunika, né mangkin ngiring-ngiring ring pasraman malih bligbagan ngono puniki. Ngiring-ngiring ring pasraman. Tanpa lawanan, lampah sira Kriana Agung. Ngangreksa raja ing Gua Raja. Ngisi di Barwana nangun tapa brata. Yang Siwa Tata Raja. Pinaku sang wah nira. Ika ampun atas manalo. Wah, surep-surep rem-rem sandikang Raja Birawa. Muang tan ana langgi ana mado-mado, reh kaprabianan Ida Dwagung nyakra dala. Mrasidayang nyepukan tari pramana, habis ulih. Kriana Patih Agung. Rakriana Patih Agung, Lobang Hara. Kewala daya konden merasa bahagia, konden merasa lega, kén makrana kita. Reh ada maka pangamat-amat, maka pangalang-alang, niat benyoné, lumayan benyoné. Rajaning Segara Madu. Duh, pinaka latu, lumayan benyoné. Nah. Yén sing nyidang Lobang Hara, nentangin Segara Madu. Ngirdon joh teguling selat pasih, ngapak ini di kali duwé. Saking nawang titiang Agung. Duaning sampun dajeg Sang Hyang Surya Baskara turun palungguh paribwa medal agung. Titiang pinaka tameng wijang palungguh Dewa. Sampun sayaga nyanggra suka medal palungguh Dewa Agung. Anggo piyaksi titiang antenang, luwihang palungguh. Yéning nunar kamayang titiang, jua bawan palungguh Déwa tulia téjan Sang Hyang Indra. Menawi wénten sané mangkin, pacang wacanayang durus palungguh Déwa titiang. Paman. Menawi utama sajan atur paman, Jodona. Dadi rasa angob, ayu bagia pesan paipan gelah. Kéto nyelasé gelah, Paman. Wis pamedal gelah né buka jani. Luyu. Ida Betara Wisnu kasangking patih daweg kéto né rasayang gelah. Man. Ada ané buka jani. Gelah Tuah nauhin Paman. Pang prasida tangkil, Man. Pahan sila mara kapining dosing gadulen. Miribang Paman suba tatas nawang. Tekén unduk kéné malu. Prasida ban gelah. Prasida ban gelah ningkangin jagat Tasik Kencana. Prasida ngaénang jagat Curug, ngaénang jagat Geseng Kuala. Ulian Paman, ulian Paman ngamé. Man, kéwala. Aduh, aduh, bin becik ané ngaé. Bungsu kena gelah. Tuh, sing dado memang. Para ratu ané ada ditu di Segara Madu. Kanti jani gelah sing prasida, sing prasida nunggilang jagat Suraja kelawan Segara Madu. Makrana to gelah nawin Paman mang namo jani. Ajak gelah ngrembayang. Apang prasida gelah ningkangin jagat Segara Madu né totonan, Paman. Pinaka naweg titiang Déwagung. Kinarsa dening titiang Palungguh Padua Lali. Sampun madrebé putra maraga duur. Yéning tangsap manah titiang, Ida Yanak anggén wala. Pungkuran tetujuannyané mrasidayang Palungguh Padéwa nyepupan Segara Madu kelawan Raja Déwagung. Kéngkén, Paman. I Cening Ayu anggon wala. Kéwala. Yén keneh-kenehang gelah. Sumul patuh dan luas atur Paman. Yén sing kéto nyén nyalanang ngono. Winaya silih, sinah sing prasida nyén gelah. Nyepukang, mestikang. Dua raja kelawanang Segara Madu nyén tenang, Paman. Né jani gelah titah Paman. Kéngkén jebon Paman. Mau tau apang prasida. Apang prasida nunggilang Segara Madu kelawanang Tasik Kencana. Déwagung. Titah Palungguh Padéwa, pakayunan Palungguh Padéwa, pinaka anugraha dening titiang. Sané mangkin, winayané punika baniang titiang margiang, turut Palungguh Padéwa kapuriang sané mangkin. Jangan antuk titiang margiang winayané punika, Déwagung. Paman, titiang rumasa gargita paidepan gelah. Paman mula tabeng wijan kapiandel gelah, kapiandel jagat sini. Ora juga lautan, Paman. Ngantos itu di titiang sayaga iringan kayunan Palungguh Padéwa, Déwagung. Lautan, Paman. Lautan. Jani suba nyinayang. Waduh. Saking dumun titiang sampun numut ngiringang lampah Palungguh Padéwa, ini kapan titiang mangkin sida antuk nyinayang baktin titiang ring linggih Kodéwa. Ih, para jana sekar daya. Temalangin nyinayang ilo bangkarané jani nah. rahina né. Belas-belasan tuan rumah niki jani matah waang tiang. Jaja bener ada matah nih. Wah, Om Swastiastu, Ida Dané semeton sareng sami. Malih ketimbang niki. Sekarang kembali. Eh, jaga apa semua makan lek-lek. Dan lain. Jani pang ada ajak sada magonjakan lo jani. Gelohe kena nyamu tugal mesik ya. Wah! Wah! Yé, sing besu-besu boleh. Wah! Aduh, ini nak kocok bingin. Yén masang mik nih. Sing tawang pergina teka-teka, enak masang mik. Ai, belum. Siap teka sini dijuk kena. Patuh belum tahu jak mik itu, Bu. Ini bungut-bungut datang, engkén, cai. Engkén sing. Iya, engkén sing. Ada engkén sing melencang. Cang, kalau yang cai sing gitu. Gitu. Pang ada yang hitungan ini. Apa hitungan? Pipis. Bener, Cang. Ayo, malu cai pakai. Nah, ada cai ini sing gitu. Gitu semua. Iku raja. Oh. Iringan Luh Agung Putri nih. Raja. Eh, marekan sih gitu. Ingat apa sih, cai? Tugas. Ingat. Lamun suba ingat, ya, tugas cai ya. Pokok semengan ngopi, merokok, ngobrol. Semengan ngopi. Nah, itu kewajiban utama. Sing jangan ngopi malu. Apa? Kain jemak. Kamu sebenarnya kain sih. Bab, bersih-bersih. Tuh, begitu ngayang wong putri lan, Ra. Ayo. Iya, harus kaya. Itu milu, Cang. Milu di jalan-jalan, mara milu. Oh, jelas-jelas sih. Apa dogosné, Cang, ayah anu, nyampat di taman sing itu. Oh, saja Agung Putri. Yang ngeken. Manjus. Manjus. Oh. Man, man. Intip. Langsung aja. Ini aja kaki intip. Kayaknya gobal nih. Nah, ini nih. Man, man, kayaknya ke kamar. Bagus yang dipegang sing itu. Rek. Rek. Wih, betul, Cang. Rek. Lus. Lus. Arah liu ati selaya seketal liu ati. Jadi bisa selaya seketal. Men kuluk. Mana cang ulun? Makan cang ngintip. Berarti salah sasaran sing ngintip tuh. Men kengken nembah sami, tiba ngencang wae. Né bim sing sing itu, mapapasah cang né. Bos, saya wong putri. Bos, sama papasan, trempel kecil. Bos, bos. Bos, bos. Bos, bos. Nawang simbol. Mau kan tampakan tablo. Ada. Men, terus. Goreng mesep-sep. Goreng mesep-sep. Bawang mesep-sep. Coba deh mau jelek, deh jelek, komplo. Ada kan teman-teman, wah, jaya aja, man, Pak. Yang tubuh itu. Jelek. Jelek. Komplo. Hei, Mo. Ya, Mo. Eh? Ya, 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 aku. Sing sur-sur saja saya bilang. Eh, aku, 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 sur, sur. Sing sur-sur muda gelah. Eh. Oke. Muda saya ni, Jo. Mai pakai ngelah. Negara matur mirib dija kuang lah dadi gusti cainé. Yén Déwagung san wénten kirang né, cantik, seksi. Yén kembung wau orang, bon nengkah pengit, janten kembung wau. Bon nengkah gelah pengit? Pan, wih. Kéngkén? Pepsodent, segar. Pepsodent, segar. Wih, harum. Harum. Mau pindah. Kejengat, kejengit. Serba beli, semua orang harum masih beli. Orang pengit banyak datang beli. Ah, kéto, kalau ngomong tuh udah kéto, kéto ngomong tuh kéné pula. Yang mana jegég kayu sengro, body seksi. Saja, Diamond. Kéto penonton. Tahu rasa. Penonton. Penonton. Eh, semangat, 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 semangat. Wah. Ya. Oh. Baik. Ya. Anaké alus, anaké né. Ya. Beh. Belang-belang, Bung. Cai nawang sing? Sing. Eh? Nawang napi? Sing. Galau, terus no. Wih. Terus galau, Baba. Apa modél galau? Di sini orang galau. Galau itu jajan, Bung. Oh. Ya. Beh. Ya. Cai kan nawang. Ya, mauné tuh pati kelih, baja gelah. Tuh, yén pati kelih, jegég, udah gelah sing mesti ngelah-ngelah kurnan. Ayo, aku gelah ke Bang. Nah, laku-laku lagi, lagi. Tuh, laku-laku. Ini memang duduk. Nya aja mau kan sih laku-laku. Begitu, Bang, apa sing paling ini ya, kawan? Eh, mana kéné tuh jenis cetakan uling pusat, kemudian yang mesti kéné. Makanya lamun ada anak, ada istri ampunang bobo. Yang tetap lah yang normal. Yang cewek-cewek itu menarik. Ulian nyakit ati gelah kéné dadi no. Yang pun cantik. Kéngkén. Keadaannya yang wah, cantik no. Tengah aron-aron lah. Mun cai tuh nyawayang lakunan gitu. Penonton. Enak saja, penonton. Yang jomblo angkat tangan dong. Langsung aja dua, yang jomblo angkat tangan dong. Ya, tiang jomblo lagi. Oh, 5 bulan kan jomblo. Apa buin tiang 2 tahun lalu? Mula koda cilol. Bang. Ya. Eh, Bang. Bah, Bang, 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 ini nak bodoh nih, Bang. Ya, ya. Ibu tuh dewek gelah jani, ngomong ke dalam sih, ngomong gelah tuh, nah, sebut, aduh. Stop pornografi, stop. Iban, iban, yuk, pelecehan seksual, stop. Bang. Ya. Konek artin jaringan 4G nih kita, kita. Ampunang kita stop. Pornografi stop. Kenapa? Yang di bet-bet tadi. Oh, barang ibu. Ibu, nih. Ibu. Ibu kelama. Kengken deh, kengken ibu. Nah, gending ini, nah. Gending. Oh, ini gending. Nah, itu. Apa aja kalau gending, Bang? Dagang jamu. Apa? Dagang jamu. Jamu. Dagang jamu. Iya, mengenai. Nah, dagang jamu tinggal ogalan aja. Ah, awas jelek lah. Eh, ora jamu, jamu beras kencur. Suwe ora ketemu, ketemu pisan ati meliang. Suwe ora jamu, jamu yang sayunarse. Suwe ora ketemu, ketemu pisan. Ya langsung. Ah. Iya sih, Pak. Cang nak ngantakan ngarang. Eh, Mong, cang. Ketawa gelah nak Ayu Narsi nak mendagang és, udah mendagang jamu. Ayu, sing kata nak Ayu, Ayu. Jujur tiang ngremat tiang Ayu Narsi. Ini sih bukan orang. Apa lah itu? Orang dagang és campur, dagang jamu. Sing tiang Ayu Narsi, tiang orang dagang jamu. Oh. Up to you. Up to you. Nakep Ayu. Aja nakep Ayu. Ah. Cai nak bisa, ya. Ngomong, ngomong, ngomong. Mau kéné apa bocah demen, Peh? Emang. Ya, abang ngibur niki, napi malih? Napi kira aku? Ya, dia selesai pun ngibur gelah. Oh. Ujang, tukang ngomong, oh, ahan aja, gaya nggak sengsan, ha. Bang. Peh. Ya, dia selesai mau ngibur gelah. Sebet mah jatuh gelah, apa, Bang? Sebet, ya. Sebet. Nah, tuh barang. Aja gelah ini sanyo, pada inget. Ibi, ibi. Aduh, lawa. Pasti tuh. Nah, sing ada oleh, lamun sebuliku, dan ibi. Nah, kali kurang, temu tuh. Mun bujang, mun bang. Ini suba nasib doang. Jadi perawan tintin, jadi perawan tua, sih masih laku-laku. Tapi cuma dua mimpi, mimpi apa saja? Mimpi. Mimpi. Ini, ini sanyo kalau nak mau mimpi, mimpi yang ada terus bagus. Sanyo. Nah, kenapa? Anak apa? Mimpi anak turun. Anak warna bagus, putih. Oke, nomor. Oke, nomor. Jingak, jingak, nomor. Yang malu. Nak bagus, nak putih. Mesti ngurung cang tuh. Ya, mirip tadi kempes. Apaan sih mirip? Tinggal lah keto jeneng cai ne. Ambo. Ya. Ayang juga kurang pacaran di siang itu, Bang. Ganteng, putih, imut-imut lagi. Kayak embong dan hidung cai ne. Tambah. Mama. Oke, nomor putih sana ngipi. Oke, tidak, anak ngerak. Cai, anak ngerak. Mencai dini marekan. Nih, main ke mana? Yén to menang sisi ngalih, itu sih kalau ngalih. Mana yang ngipi, jawab putri. Ngipi, iya. Masa orang mau ngalih kan? Ngalih, ngalih. Ini jani, gitu. Ngerti? Malah fungsi, Cai. Kalau ada polisi, ya polisi. Oh, polisi. Jadi, jelengah. Berat dong. Jani sih kecil. Benar. Oke, kecil. Oh, kecil, kecil. Nah, jani. Jawab, nah, tunggu, tunggu, tunggu. Oh, ya, Ji, nah, ya, Ji, ya, Ji. Tuh udah saya mau kebek gitu. Kan jajan dong. Teh. Kurang, aku putih. Ya, ya, ya. Ya, Ji. Itu. Saksiana tuh, wénten nyamuk padahal sih, ada. Iko, Aji, berhasil. Ih, bener saja munyin saya tong ujang lah kéweh-kéweh. Yén monto ngelah Aji sakti sing ada nak nyamain pada ini. Nah, yang kéto jalan, gelah rekan apa jalan? Laut. Laut? Lautan. Tuh, kan cai ngomong. Nah, itu tuh. Lurus ini. Eh, Bim. Men kéngkén cerang gelah matur kén Aji né. Bang Iwa, medal Aji Agung. Kamu ya tuh. Kamu? Kamu ngeling menguyang ya pasti pura-pura ngeling. Nah, itu tuh. Oh. Ah, ya, nah, nah. Itu. Oh, cai ditu. Lah dini. Jani, jani. Sing, jani, mami. Pada nah. Aja nah buntu saja. Aduh, aduh. Aduh, aduh. Ya, ayo, kenapa nih? Lian kembung di déwa nang kuku kéné. Hah? Kéngkén ben cai pangemban pianak gelah. Dong nguda bisa nangis buka kéné. Tawang sing cai udarman dadi parekan. Yang mrasidayang, Agung Putri, yang mimpi, yang mrasidayang. Otak mimpi, kéngkén, kempes, kéngkén. Melang-melang cai matur. Ampura Déwagung, kocap I Déwa nyepena kénten. Nyepena polihang anak bagus, tiang saking Raja Kalih, orahina ngaliang, kan tiang mrasidayang. Oh, kéto nyenung ké. Nih, ané atur yo, yo. Kempes aja kembung. Wah, bener saja, Ji. Cening ayu I Déwa. Dong udah kadi kéto I Déwa ban ngineman. I pian ané ada di I Déwa né totonan. I pian to tai. Bunga tidur to I Déwa. Dong udiang sanget I Déwa ngenehang I pian. Apa buin I Déwa ngenehang anak bagus. Anak bagus né totonan nyén kéto. Ulian to nyén kembung kempes. Ngangon I Déwa. Aji Agung, yén mula saja Aji sayang tekén tiang. Dong uda, dong masih prasida Aji ngisinin keneh di anak Aji. Aji sakti. Makejang Aji nanjenin tiang aliang kurna. Sakéwala besik ané kenehang tiang sing prasida nyebenang. Apa ané kenehang Déwa? Tuah sing jalan Aji, aliang saja tiang anak trunan ané tiang itu Aji. Ayo, Mas. Itu namanya apa kéné? Né uruk-urukan ibuné Déwa né, Déwa manja apa kéné? Wah, ramé né. Uluk-uluk kéné. Ning, cening bagus, cening ayu I Déwa. Da I Déwa nangis. Yén moné I Déwa jegég, dadi serasa sing ada nyamén pada dini di guan. Déwa dos manang saya. Tapi ngobat abit kawisésan ati. Nah, kéné jani, Ning. Bes, kita masih kembung. Pang prasida nyén ngiringang pianak gelah. Tangkil tekéning Paman Agung. Yén unduk kéné nénénan, sing kanti aji, sing kanti aji. Pang Paman Agung. Élah nyén bet kéné. I Déwa dan Mas Ayu. Lautang. Kempes kelawan kembung. Pang prasida ngiringang pianak gelah. Aji lakang ya. Ayo yang kita lakukan aja. Ampun. Héi, Bung. Ya. Mara liang jani keneh gelah. Ya, ya. Ya, keneh gelah buka jani. Bung misi keneh gelah. Nah, yang kéto, kita saja jani. Jalan ngiring gelah ka puri. Suba telung tiban dasané gelah. Nunas saja dini di pasraman Telaga Waju. Liu suba ilmuné bakatang gelah. Sakéwala Dadi rasa lén tlatag kayun gelah buka jani. Yan makrana kéto. Sawai-wai gelah ajahin. Sawai-wai gelah sato ketemu tekéning Luh Puspa. Sawai-wai kadi rasa tumbuh tresnan gelah tekéning Luh Puspa. Sakéwala yén gelah orahang tekéning Luh Puspa, kadi rasa sing juari men gelah. Yén sing orahin, sinah Luh Puspa sing nawang. Apa né rasayang gelah? Kénkén jani men bedaya. Nah, kéné gén suba. Kéné suba kéné Luh Puspa. Paman Lalah. Suud Paman ngelah gelah, Paman. Paman. Tumbén Paman Lalah mabudi. Nggak alus liman. Paman. Suud Paman ngelah gelah. Ratu Agung Putra, dados masiosan swabawan Palungguh Cokor I Déwa. Men, menawi napi iwang titiang Ratu Agung Putra? Luh Puspa. Yén buat kaiwangan Luh Puspa, sing ada Luh Puspa iwang tekéning gelah. Men, indik napi Ratu Agung Putra ngiring matur tekéning titiang, mangdané tiang tatas uning. Nah, Luh. Sing ja kanti makulit-kulit pagelah. Ngomongang unduk tenenan tekéning Iluh. Sujatiné gelah uling mara nepukin Iluh suba ngrasayang demen. Luh Puspa. Ratu Agung Putra, alon-alon maksud saya. Titiang puniki wantah jadma tuna gogo tuna adi. Maduluran antuk gelug dugul, sigug bongol tanpa kerti. Mangda dening Ratu Agung Putra marikersa nganggén sikian titiang rabi, utawi munggah piduka ring kawéntenan titiang Ratu Agung Putra. Sing dadi Luh ngorahang kajelékan Iluh buka kéto. Yadiastun Iluh sigug bongol tanpa kerti, belog dugul, terus sing masalah bagi gelah. Yén suba gelah demen tekéning Iluh, terus sing dadi lengkongan, Luh. Men kénkén, Luh. Prasida kéné Luh nrima tresnan. Matangi Ratu Agung Putra. Ratu Agung Putra. Yéning asapunika ning pangarsan Idané, titiang wantah kairing. Kéné, Luh. Ah, inggih, Ratu Agung Putra. Nah, nah, mai, mai, mai. Iluh Puspa. Ah, inggih, Ratu Agung Putra. Yén dadi gelah pangidih tekéning Iluh, suud Iluh ngorahang gelah Ratu Déwa Agung Putra. Cukup pang prasida yén Iluh ngorahang gelah beli aji. Sekarang deh. Ah, inggih, Beli. Yéning asapunika pangarsan Beli, titiang wantah kairing. Nah, itu malu aja. Kada rasa gargita pesan padéwékan beli. Prasida Déwa nrima tresnan beli. Kadi rasa pang aketingan beli numadi. Dini di jagaté, pang prasida katunduk kapining ragané Déwa. Yén arsayang beli, kadi rasa waras tanpa tamba, weruh tanpa sastra, kéto nirasayang beli. Beli, titiang taler asapunika, Beli. Buin ngantos raos linu. Kadi rasa waras tanpa neda, bungah tanpa nganggo, ring paidepan titiang, Beli. Nah, mai di bawah. Wénten napi, Beli? Adi, yén ngargamayang beli, beli sakliané peteng. Tan mari Ida Sang Hyang Semara nyusup ring anggan beliné, Adi. Beli, titiang taler asapunika, Beli. Titiang sakliané lemah. Tan mari Ida Sang Hyang Ratih nyapada ring paukuran titiang. Mawastu Semara Ratih matunggilan dados asisi sareng ragan beliné. Beli, né mangkin wénten tunas titiang ring beli. Men, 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 unduk apa, Adi? Beli, melahang ja beli nyingakin pecare punika, Beli. Wantah becik pisan, rerehang tiang pecare punika, Beli. Nah, Adi, yén kéto antar beli, Adi. Durus, Beli. Adi. Né beli suba prasida ngrerehang Déwa. Ambil-ambil sekar punika. Suksma, Beli. Sida ban beli ngrerehang tiang sekar. Né mangkin wénten malih. Men unduk apa to buin, Adi? Nah, sekarang matur kening. Beli. Yén saja beli sayang tekéning tiang, iring tiang maliang-liangan. Rereh sekar tiangé puniki. Yén sida ban beli ngrereh, titiang misadia manjakin beli seumur idup tiang. Ayo, kita jalan dulu, Adi. Beli. Né mangkin durus apa? Nah, tegarang ulah I Déwa. Sekar I Déwa suba prasida makatan. Né jani sing bungah I Déwa. Manjakin beli seumur idup I Déwa. Beli. Yén sing ulian beli melog-melog, sing ja prasida ban beli rereh sekar tiang punika, Beli. Yén suba beli tresna, yén sing ulian tresnan beli liwat kapining I Déwa, sing ja lakar tumbuh dayané tresnan. Adi. Adi. Adi ayu I Déwa. Ida Déwa ngambul buka kéné. Yén Ida Déwa ngambul buka kéné, nang ilang kajenggan déwané, Adi. Beli. Sampunang beli marewas buka kéto, Beli. Mangkin sekarang dénénan istilah tiang, Beli. Nah, yén kéto meletok. Mulai jam malu, Adi. Napi, Beli? Adi. Ayo. Yang rasayang, Beli. Ida Uus, tekening Beli, semua nama, nama, nama itu. Né jani jalan iringan Beli. Kamu tangkil tekening. Mampun. Ayo, Beli. Yén ningeh sampun nika pangastan Beli. Titiang wantah sairing. Né mangkin durus, Beli. Maya, Adi. Paman lelah, kita masih paman manis, Paman. Nah, tegarang pesu malu, Paman. Inggih titiang, Agung titiang. Paman. Inggih titiang. Né jani jalan iring gelah. Mulai ke Puri Segara Madu, Paman. Mangkin dumun. Dados gegesan kaya maca kaya mamargi. Wénten napi puniki? Nah, Paman, jaga dulu. Mau betul gelah. Dados gegesan palungguh Dewa mawali mrika ring Pakulian. Inggih wénten napi niki Ati Agung puja durus, durus. Niki, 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 Paman. Pang Paman jak dados nawang, sik kéto. Mawinan gelah tekening luput suba nyepukan baos arta. Né jani iring gelah ka Puri Segara Madu. Ngitungan pekelas kabén gelah tekening luput suba kéto, Paman. Beli sing nawang. Ida Déwa Agung, suba makasih kedok. Yén cara awak di jaba bebertangketan muni kéto. Bagus. Yén kéto tidak boleh baca Déwa. Iya, wadah, nanti. Pura, pura, kemarga, nah, kita jalan pulau dong, Paman. Paman, ayo kita jual lah, Agung Putra. Ini margané bener né, Paman. Adi paling asan gelah. Men Paman nawang, Paman. Oh, tiap cara sampun ikut, ini margi. Itu né margi kena kau né, saya kena margi, jangan sini beliau. Beli nawang beli. Beli masuk paling kami jalannya. Pasang wali ke puri sih gitu. Dua Putra. Menang ini lantur, Mas. Biro ini, Mas. Kena jatuh. Ini berikut tak enak. Iya, bawa di sana. Nah, lanjut kita jalan pulang dulu, Mas. Sing ada jelema masih, Paman. Sayang, sinakin lah sudah aku. Kénten, Paman. Iko wénten kawan. Kawan. Nah, gitu. Ini nggak apa dulu. Ngiring tanpa tinggal pun dulu aku. Nah, kita jalan pulang dulu. Apa anu titah ring Déwa Agung katiba dening beliau? Lamakaning sida ngarad wong istri ané ada ring pangitihan. Déwa Agung, maka cihna baktin titiang mamarek nampung ijang ring Palungguh Déwa sané mangkin. Sinayang khususan titiang Nobangkara. Mara wateking jana kabeh. Lenda-lenda samar kambang. Aksi pinarak sira Kriya Agung Nobangkara. Kéwala sama ketu yén kita nénten tumut ring lampah sira Kriya Agung. Sinayang temalang pisesan sira. Oh, sira budi krodanca, dua aksara mahorodrem. Lubak sing satru sayogyam. Cadra magni racanyam satungkaram. Kuak trepti wasya. Eh, oh, né jani Paman adol gelah di Paman, dini di gelah semen nyago tekén Paman Agung. Yang kedua. Ini semen nyago. Ini semen nyago. Kalau dagang waktu apa dagang, eh? Yang anak terus. Oh, anak, eh. Nah, kita di jalan, eh, Bung. Oh, tinggal-tinggal, eh, mana gelah, eh? Ayo, lengkap. Bung, bilang udah. Oh. Bung, eh? Tunggu udah sing ada anak teruna liwat mai. Di dalam perjalanan. Perjalanan? Ayo, kedua. Hei, ngawak-ngawak ini orang itu. Yakin, yakin, Bang Engke. Brengsek. Apa tuh, ada? Ada. Beri ngalih, dia dagang mual kalau sakui. Di jalanan tengah belakang. Ya, ngawak-ngawak pepengkah nih. Milu semitis main di Majapada. Yang matian ibu cai apa sih ada yang barang-barang hidup. Nah, ini masih malu apa awak berdua. Nih, bu kene. Eh, benar, ngomong bungut cai, benar. Eh, ini orang cai. Eh, cai ini nih. Yang udah mati. Ini nih, ini. Ngalang-ngalang cai nih. Kalau makin metakon mesti kencai. Nyén kurang cai bisa. Cai. Alah, ajar lah. Ada bilang cai, cai, cai. Ngomong sini barat. Sing ani, sing ani, sing ani. Cai, coba belar cai. Wéh lah, wéh lah. Masih gedé moné cai ulian dija kada waké ngalih ama cai. Yén sing ada panak sing gedé pun ramu. Ini jelema brengsek. Eh, bukan itu lakuan, cai. Putus bener ramu. Enggak, Bu. Eh, sing dadi itu nih. Ada jelek-jelek gitu kok bangsa. Eh, tinggalin lanang gagah dong. Cai jelek. Eh, Tuhan ngebacain apa mah? Biar mana tuh bagus, parekan ya. Kok bang? Mimi, dan si Bondet. Selem hidup lagi. Eh, apa yang cang endep selem nadur meja dong. Ada nulu demen kena badeng-badeng. Yén moné bagus si lalah tuh. Oh. Badan mentil. Badan mentil. Dan ada mesti kalian menjiket ya. Bah, ini sih. Ini raga aji ringso. Kau berdua sing ngomong, Cok. Bersih-bersihin raga aji ringso. Kapah-kapah, kéné umah jekat, kéné badang lantas. Dak doang apa? Niko, suruh niko. Aja, Bang, téh. Né, suba anak teruna né ada di belakang. Né, né, suba nénggél pembuang doa, né. Sing dadi, sing dadi. Wong orang-orang buang, orang. Oh, neng kesanga, ya kesanga. Iya. Nah, suba nénggél apa? Anyang-anyangan. Main anyang-anyangan. Boleh anyang-anyangan. Iya, Bang, lawan anyung-anyungan. Nang aja cai kéto-kéto, ah. Dia mau perbaiki keturunan, ada keturunan, ada nama. Sing dadi sing sianu perlu keturunan, baik, baik. Yén cang anyung-anyungan aja anyung-anyungan, baik. Keturunan pasti baik. Yén tuh, aduh, aduh. Ah, lancar. Lé, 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 lé. Hei, ada pesuncah. Dah, kalau dah kena. Bes kéné, né sekolah masang dekorasi né bes endorse ngejang mic nawang. Ngapa itu sing bisa? Brengsek. Kau, jangan dicuekin. Aja. Halo, Pak. Ya, Dul. Apa nih? Dewan yang. Ayo, ayo. Menjamin kena luak ham kéné. Wih, kena rondo, Mama. Palingan aku kena rondo, timbang rondo. Né, suba, bes makelo, makento. Cai gawe pelampiasan awak. Kalau kena rondo, bengangsul. Kalau kena bengangsul, nih. Ah, benar. Itu ada satu dua ngomong itu. Mando gelis, dayang kakiné, dayang kakiné, dayang kakiné. Semua balik. Terus, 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 terus. Jero anak istri, kita masih jero anak lanang maka kalih. Samping yang jero maka tiga, tanpa kata ragan gelah. Dia kudu madan Raden Darma Purusa. Saking segara-segara madu. Jero anak istri, kita masih jero anak lanang maka kalih. Iya, dia anak lanang. Pasti yang gua tandra kapening ragan jeroné. Saputula wasan ragan jeroné. Bawa saking panagaran aku. Terus matur bawa jalan. Beli Agung, kemudian beli tandra tekening déwék titiang. Titiang sampun sané masa ayu sengro. Okan dané, aji agung sané ada di Pura Gua Raja, Beli. Baik, baik, baik. Beli, madan kembung, sareng ikempes. Benar. Pang beli nawang. Ya, cara ladang, Beli. Coba calon rabi beli titiang beketek, ketek. Beli. Ayo, Beli, ngantek. Nah, cara wadon. Ayu semprong, berani-beraninya nolak ya. Kéné bukan kang ngemprong-ngemprong kéné. Tunggu pembalasannya, tunggu. Pembalasan apa sih orang tunggu? Sekali kena yang sedih. Sekali coba menjadi. Aja anak bodoh kalau semprong. Aduh, aduh, Bang Dewa. Uang penggato tuh. Alon-alon aja. Di suku ngelas tas. Tetap nanti ada di pasraman Telaga aja. Mun lénan aling, carut, tut, jorét, jit lobing, Pak Sidi itu aling. Berarti ragan sampun makurenan niki. Masalah, nak pamido, nak. Jadi, tangkal. Anak makurenan, anak matunangan, ribut putus. Anak matunangan bisa menikah, dia kalau anak makurenan. Jadi, jadi. Yang ada gaya macam. Ayo, beli. Beli, sampun ayo batu, beli. Ayo, beli. Sing dadi anak maksud suba ngawak kurna. Suka-suka gue. gula. Ini masalah, bes kéné bikas. Bikas, bikas gula. Salah. Yé, kang engkén. Kang engkén. Ini sini bilang ini. Jangan ngomong, Bang Jai. Bulat, bulat. Wong-wong jadi ini dong, lagu. Mangkin ampun petuah, ya, nah. Bener saja tuh, Mas. Dari lah, ampun petuah. Jai, jai, jai. Suba makulit-kulit waké ngorahang tekéning nyai nawang. Uling keni waké ngorahang, waké suba ngelah tetagon, tetagon waké ditu di tengah lagu aja. Adi dikasih cara bangkung buang. Tetep singgah waké masalah ajak cai. Hei, Darmi Purusa. Di mana pan waké ngelah mesin cai bukan cai. Cai masih presiden cai di sini kena waké. Mira bujuk wong wakéné di anak lu. Dia néné tu jegég wakéné. Rugi masih wak. Rugi kan saya selama sama tekan wakéné. Jegég dia saja. Kalau bikas bukan segaon. Ayo seneng ya. Membuat kejegégannya ini kakuin waké. Nanging bikasnya ini. Sing jalan tekenin bangké, bangké cici, kita sing nyak waké. Raden Darma Purusa sing nyak sama ajak cai. Hei, Darma Purusa. Dia mula cai sing suka teken dewa. Dengah kena waké ini. Dia sentak-sentak cai. Long-long bu. Ngap saten tapi waké. Peadané waké ayu sing. Sing bungan ini saya lakar butuh paling. Oh. Yén lewat kita makedi cai di dalam sing depan waké. Sing kati nyai mulai waké. Makedi. Laku, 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 laku. Jani lalu apa? Allah ya, suami teman di tempat di kau. Apa? Langsung, ini ke kamar mandi dulu, Rokong Putra. Kan pada mau cewek sebut ikut rokok. Sayang ngiling-ngilingan kawin palmo ikut dua ratus rokok. Paman, iya, iya, iya. Ini jadi pamannya. Ini benar-benar yang ngomong. Jadi gini, mau paman balik. Kalau Budi. Aduh. Paman masih balik sekarang mah. Jarang goyang. Lah banget ini. Itu ada anak. Tentang. Oh. Dan sandal kalau mau ke video, mau ikut rokok. Oh, ini mangkin ini jarang. Kan sirah ini kan kalau Paman, iya, paman Yunan munyi, paman biola, jadi paman. Oh, paman muali, paman. Yang lain, ganti. Istri dua, dua istri. Wah, depan dua, dua. Oh, ini jangan agak aja deh aku. Hei! Nyerobot. Kalau usang orang bangké. Jadi iya, bangké. Ya iya, memang yang dapat dengan ini. Iya, ada bangké. Ampun, orang waké pisan. Kita magedi cai uling dini. Kandang pada bocah video. Semua jana sampun iko, titiang harus bareng. Pang cai jak dago nawang nah. Waké sing bes nyaratang munyin cainé tetenan. Tetep magedi cai uling dini. Kedai, kedai, kedai. Pada nang bongol saja ada ragu itu kayak penting nu aja. Kéné pun ada. Lombok Putra. Yang kencang kalau mau soko itu. Mangkin di kamu kami. Nah, ini jalan tak. Lah, ya semua kita jangan kalah-kalah. Ini ngani joko di lah. Iya. Ada cerita juga betul. Adi madadi. Ayo, ayo. Dua. Eh, Darma Purusa, sing inget cai. Mara busan waké ngibun idih tekén déwék cai. Né jani cai sénta-sénta tekén déwék waké. Hah? Sing, sing sudi pemalu waké nah. Kesuka. Sing. Nah, ngidih pelih bo beli busan. Yuk, luar. Adi buin madadi. Eh, Darma Purusa, sing ningeh cai saja pengin waké. Putet waké mula sing sing sama tekén cai nah. Ayu. Yén suba kéto pengumuman ayu. Kadira. Pengumuman beli jani. Mati jani si Ayu. Mati, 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 mati. Ya, oh, tuh ngijang beli naga mati, gantung diri beli ditu, yén beli mati, kan ajak yang kesomahan ini beli. Kan ini upacara teplek. Pak Mas. Cik Rubin. Pak Sudi. Tidak anak. Yang kelaman nyeneng anak truna begitu beli. Nak beli kan ada temenin tiang, Beli Agung. Masa? Iya dah. Kan nyemen boleh apa sih beli? Beli Agung. Iya. Beli. Mas, oke. Main beli ya. Main apa? Main, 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 main. Main apa? Dia masih beli ngerti. Sing ngerti. Main kuda-kudaan beli. Kuda-kudaan sing ngerti. Sing ngerti aja. Sing ngerti. Ayo ke kamar nih, beli ngapa beli ngerti? Baru. Udah aja kenal beli kelandenan tiang. Oke. Ya, beli. Ayo. Oke. Ayo. Beli, kari sing kéné, berarti kari melah tangkil yang begawan. Pasti. Bekelo itu dua gongkit. Jalan-jalan tak keliling. Jalan-jalan betul-betul. Jadi sepi manggung rasa di keseraman lah. Yang begawan. Ratu yang begawan, suruh, suruh bedol. Yang ilalah yang begawan. Iya. Né lalah, cai. Ngajak i manis kenenan. Nang bangun-bangun nang meliban, cai. Dong misi ngeling kenenan. Dadi matulak ka pasraman men kengken-kengken unduk, eh. Pura-pura dik yang begawan. Dik yang dan prasida ngelingang gusin titiang mawali ka Segara Madu yang begawan. Iya, iya. Tuaning gusin titiang keni sengkala ling margi yang begawan. Nang mainang, mainang iban tejak dadu. Né bapa betakon malu. Dadi orang sing nyidang ngiringang Ida Dwagung Putra, men kengken unduk ketenenang. Matur, matur. Daging mamitang lungguh titiang Ratu yang begawan. Titiang ngiringang Ida Dwagung Putra, mawali mrika kesasar. Karo mati. Raris ring tengahing margi titiang kacandak antuk praratu sané wénten ring Karang Pandu. Raris Ida Dwagung Putra nénten éling ring raga. Punika té mawinan titiang gegéson mawali mriki malih ka pasraman ngaturang inggih sapuniki. Néné Déwa Agung Putra kalimburan sing désa pondok. Déwa Ratu Agung. Aduh. Sing suud-suud Ratu Gua Racun ngawinang piuta dini di jagat. Nah, pamekasné jani. Momo malu cai jak dadua ka pasraman, kaukin pianak bapa. Yang begawa, yang Lautang, lautang. Ini. Luh Puspa kéto masih Madé Sekar. Né jani lalah matulak mai ka pasraman. Mirib cening suba nawang. Siapa margan Ida Déwa Agung Putra? Ditu di Gua Raja kalimburan. Nah, pamekasné jani. Pang prasida nyén cening ngetut lampah Ida Déwa Agung Putra. Dina né jani. Bapa lakar ngetut buri pajalan I Déwa ngajak I Lalah lawan I Manik. Nah, yén akéto, Bapa. Titiang wantah sami, Bapa. Madé, tiang, Mbok. Né jani, jalan ngiring, Mbok. Ngetut lampah Ratu Déwa Agung Putra. Inggih, Mbok. Nah, nah, yén kéto pang sing énggalang kaseh, lautang, lautang, majalan Déwa. Jalan, Madé, jalan, Madé. Nah, jani, jalan ngiringang, Mbok. Kema ka Gua Raja. Ngetut lampah Ratu Déwa Agung Putra. Jalan, Mbok. Jalan, Madé. Madé, dadi kéné lacur Mbok manumadi. Sing suud-suud Mbok manggihin sengsara. Iriban, dosan nyén kekanak unut suun Mbok. Makuare Madé ajak ngemasin kéné. Nah, Mbok, dengan unduk ento, Mbok anggon keselan. Né jani jalan malanturan pajalané. Nah, Madé, dudugang pesan baktin Madé tekéning Mbok. Jelé lawaning melah. Apa sesatu Mbok sareng Madé? Nah, né jani jalan malautan, Madé. Jalan, Mbok. Dados matiosan tata wedanan Palungguh Déwa Agung. Menawi iwang antuk titiang ngiringang linggih Palungguh Déwa. Durus ané mangkin dados angwecana kayun Palungguh Déwa ring titiang Agung. Mantiang. Yadiastun suba prasida paman nyalanang maya upaya né. Prasida yudaya mupungsem. Yang mungkin oleh anak. Tuan Agung. Besik ané ané gelah wawangan dikenal emang. Ibu Dadong. Yén suba kéné Déwa Unduk. Nah, kinaya Ida Puspa lakar ngetut lampah Ida Dharma. Makrana to. Lah masuk terang kéné. Kéngkén ja ban Paman. Pang sing kati neked ngenyek tanah di Wajo. Kinarsa dening titiang, pamekas Palungguh Déwa nitah titiang ngamademang ipun I Puspa kalawan I Sekar, Wagung. Beneh pesan Paman. Mula tuané ulah tiang lah. Adé milu gedé. Oh, yéning punika titah Palungguh Déwa, tangan antuk titiang margiang. Nah, lautang, Paman, lautang. Iya, Déwa. Sané mangkin durus Palungguh Déwa, panggiang titiang ngentut lampahipun. Yén prasida margiang, margiang, titiang, Déwa. Kadi rasa-rasa yang nasa-nasa, maka weton sira Kriana Agung Lobangkara dina jati. Ih, samar gamang, tonyan kepuh, tonyan pulik, tonyan jelagi, tonyan campur, tonyan gatek. Arah cicing ke I Puspa, gaénang pepalingan, pang nyidang kacunduk ngajak sira Kriana Agung. Maka meganing dirgantara. Maka menyembuhan kabar. Maka pengetahuan sastra utama. Anu calaka. Data sawala makada apa jayanya? Ngaya jepang apa kamu awas aku cekir kena. Yén sing ngidang I Puspa paling ring pemekaran ring tengah negeri, ring tengah alas. Ngidang Lobangkara napak di balik itu. Madu, kecil sejak menit ini nama tiang masih sing nawang, no? Pinaging nawegang titiang jero anak lanang. Sapasira-sira ganjerone dados wénten iriki. Yén rinasa-nasa raga ngajak dua, I Puspa lawan Sekar sing beneh kéto. Oh, bener saja, Paman. Men, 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 men. Kéngkén unduké dané ada dini di tengah alas wayahé. Paman, tetujon tiang ngajak dua. Ngulati panegara Goraja, gelaré Ratu Dogong Putra. Sing kéto, Madé, sesuai bener pesan, Paman. Mirip Paman Muni sané mawasta Goraja, Paman. Cutet ini raga ajak dua, ngulati Goraja sing kéto. Sing kasangka-sangka, saget ngidang yén Paman ketemu ajak raga dini ajak dua. Paman mulun ageng, ngetut ke jalan luh ajak dadua. Nah, yén kéto, jalan iringan Paman jani kepulian. Coba lu dengan kemulah puna. Ditu ada singa liu, ada jurang bagong, mai melaku, sama mengiring. Inggih, Paman. Yéning asapunika nyuun pangasan, Paman. Titiang wantah sairing, né mangkin durus, Paman. Jalan malu lah. Paman, kemuda Paman pawikan sakéning paukudan tiangé, kadén nak saja Paman malaksana melah. Né mangkin, apa men tetujon Paman? Héi, Sekar! Tunggu! Sing kena benar ke tenun benyoné. Apa tetujon sing kelamun inget benyoné keto? Mula Bangkara mai teka kalas wayah, mula ngagen nunut lampah benyoné ajak tadua, mula ngagen kal ngamatiang benyoné ajak tadua. Paman, dadi Paman memelas buka kéto. Men, napi iwang tiang, Paman? Napi iwang tiang, Paman? Napi iwang tiang, Paman? Napi iwang tiang? Nyai sing masuk iban nyainé pelih. Jangkah tumangkah duari pongah, nyai iwang kurenan timpal. Nyai nawang ento, nyai sing nawang. Mula Ratu Duraja, sesuunan Betaran gelahé, Betaran benyoné Ida Bangkara, pang nyai nawang. Tujuan pongah nyai ngrebutin somah timpal. Lén malu Paman, kéngkén nyuang somah timpal. Apang Paman nawang, Radén Darma Purusa, tiang lah somah nawang. Sing kéto, Madé. Terus mau bener pesan, Paman. Jegég gaya rupan nyainé, kéwala nyai bedik, padang kuku nyai sing ngelah, pepineh, anu saja saja ngalangan, cara bebang jegég nyainé. Sing ada anak muani lénan, tekén Darma Purusa. Men kéngkén, Paman? Pamekas. Itu. Yén mula tuah saja nyai ratu ngungsi raja, lakar ngalih pelih nyainé. Gampang, nayané ngajak mamang. Ketimbang Allah Darma Purusa, apa urung di tengah alas wayahé. Sing wong kurang ngajak mamang itu, Puspa. Kéngkén. Dadi tuah saya ngajak mamang. Tuluhang malu beban cainé, nak. Timbang waktu mesema ada cai, adangan suku waktu matiang ini. Dijang kuang mamané, dijang kuang mamané. Aeng benudin mimpin. Cara nak sanget asa naman tunggu dadi anak muani, sing nawang anak muani purusa. Darma Purusa to saja gagah ganteng gedé, walau bani sing rayu anak elu. Mangkin, ngaksi. Kang kuda waké meketuk. Iya, kang meni waké nak. Waké mula suasana sudi, mesema ngajak cai nawang. Aduh, anak elu mesti dadi alus-alusin. Héi, Ibu, cepat. Yén mula saja nyai sing nyak ngisinin keneh benyoné, makunan ngajak benyo. Pamekas. Kangkian nyai kal kutus kena neraka tawangan. Mati ngantek sira jani. Lautang, waké mula sing lasaran kirik. Nah, yén mula to saja anu Nyai, pragat Nyai jani. Duh. Kéné solah dadi agung, ning. Nang silih bang malu déwék cening jagat tua. Depang bapa ané mragatang. Mau masilih bang malu jagi. Inggih, Bapa. Yéning asapunika pangarsan Bapa. Titiang wantah sairing Bapa. Nah, lautang, lautang. Inggih, Bapa. Titiang jagi mapamit. Jalan mangkin. Werda lagi kedén beli. Aéng maperusutan sarwa putih, mateteken belaga taksaka. Penyu ngadén penyu lubang karo sing kena bangetin yén kesejatian penyuné. Eh, waduh. Duk ané mangda tugas Tasik Kencana lebur dening kawidyanan Ida Déwa Agung. Itu penyu lantas melaib ngisi kumarwana masinginan di alas wayah. Puasa. Lupa lantas penyu. Ngelah siswa dadua Puspa kelawan Sekar, yadiastu sira putra. Oh, muara penyu lantas bangun, nyaduk dulu nonton itu. Lobang karo, cai. Duh, saja. Awinan nyak Tasik Kencana, ngomong ulian déwék benyuhné. Mapuara kadi remrem guminé, kadiang méga saja cai. Nangkepin ditu di Tasik Kencana, prasida prasta Tasik Kencanané, mula ulian cai sakéwala. Néh, Werdayu, mula ngalih galahé tenenan. Nyadia lakar ngetogang gurian. Prasida nyén cai dini ngetogang pangliakan ciné, lingga aksaran ci suba ngratna mirib, mawastu suba ngwindu pangliakan ciné. Werda. Lubang karung mula magen teka uling tanah Jawa. Mula nyadi mentukan prasesaan déwi, mara panglawan ini di Bali. Saja. Duh, ké malu dugas Tasik Kencana nyak. Prasida Werda nyilih bang kuangen Tasik Kencanané, pang prasida nu kanti jani. Tuh, mula latihan Werda, sakéwala. Galah ané jani. Mulané ané alih Werda. Bakal walesang ané malu. Duh cai prasida nyagang Tasik Kencanané. Apa kedan benyoné walesang? Kain walian sakit atin benyoné malu keto. Né jani. Nang togtogang suba. Menapa kawikanan cainé? Menapa kesaksian ciné? I Werda yén sing prasida maang panugrahan Hyang Birawi, Ida Sang Hyang Widi Wasa pamekas. ada yurda napak di pertiwi tengenan. Pamekas dini di alas Kasyapa. Werda. Aing petan benyone, saha ngobak ngabit kawisesan sira Nobangkara. Wéh. Yén mula sangkaning Nobangkara katitah ring Ida Dwagung, ngamatiang ban benyone, mati benyo jani. Lautang, yén prasida. Lautang, lautang. Mengapa kawisesan benyone? Né Werda ngadia. Yén sing prasida nyuci megatang baong né Werda. Nirda sing dadi agung ditu di Gua Raja. Werda. Kéwala di suban benyo nyidang matiang benyo dini. Yén orang Nobangkara sakti, yén orang Nobangkara wisésa, yén orang Nobangkara purusa. Nah, lautang, pang sing lebihan. Lautang, inget sing alam papar benyone. Lautang, cocokan wisésan. Kéngkén, kerasa ben ibu. Yén saja purusa déwék dini ngrarang ané madan luh mengliakan rang jana dini denang mirip sing ngelah sisia-sisia ané lénan liu mirip sisian dini mai aba ni Werda tanding. Bedik ngomong lah. Dwagung, Dwagung, aing Werda mangkin Dwagung. Kadén saja buku munyin. Cening, cening, déwa jak gaduh. Mai, mai, malu cening. Di daging nawegan titiang Ratu. Bapa, dadi Bapa ngrunas buku kéto, Bapa. Nawegang titiang Ratu Dwagung. Maka yuktin Palungguh Cokor Déwa nénten wénten tios. Wantah putran Praratu irika ring tasik kencana. Duh riin Palungguh Cokor Déwa kantun alit ring titiang iriki ring telenging wana. Prasida raris ngantos mangkin nyutra wangsa iring titiang Palungguh Cokor Déwa ngantos mangkin iriki ring alas Kasyapa. Yén saja tiang putri, okan Sang Praratu, men, napi sinané Paman? Sugra titiang. Titiang I Werda. Maka sabeng wijang riin irika ring tasik kencana. Ngabih linggih adih Palungguh Cokor Déwa. Ida Dwagung Lingsir. Madé. Né mula sesuunan bapa, sesuunan madé. Lugra, lugra titiang. Mangda prasida mangkin. Kénak rakan Palungguh Cokor Déwa. Irika ring pasraman wénten makadi tirta Sudamala. Keniang titiang paican Ida Hyang Parama Kawi ring dasar telaga nuju Kajeng Kliwon Udan. Tibakang raris ring anggan Ida Dwagung Putra. Prasida raris mugi astu kenak Ida Dwagung Putra. Nah, yén kéto, Paman. Jalan nang lautan. Semua ke pasraman, Paman. Pasti ngénggalang sanja, Paman. Yén kadi asapunika ngiring, ngiring. Jalan, jalan, Madé, iringang Ida. Beli Agung. Ya. Kemudian beli ngaos-ngaosan kéto, Beli? Ya, Bunda. Bes kéto. Goyangan iluh. Kéngkén yang gelah, Beli? Cara bor. Cara bor. Kéngkén ta? Men yén sing kéto, kan sing nak mantep to, Beli. Ada kan ané kuangan. Apa ané kuangan? Matur piuhu. Yén to kan belakangan. Ring penonton sané ring ajeng kaméra mangda tenang duduk. Mangda tenang duduk, sampunang matangi. Tunas titiang mangda sami tertib nggih. Mangda nénten ricuh kaméra merekam pemangkin acara. Makejang. Makejang lah sakit awak siang aku. Mengko dong. Masa beli sing ngerti. Ngerti. Boréhin ya beli aku. Boleh. Boleh. Anti amat, cuma boleh ya. Nah, boleh ya beli. Mangda pisan uningan titiang, mangda nénten wénten sané majujuk sapunika nggih. Yén ngaryanang galah késér-késéran manten wangkong silité. Adi. Wénten karyanang pamargi kuanten saking Boreh asli Kintamani né. Candi Bentar. Boreh asli, Beli. Rauh ring arena. Asli to? Napa enak? Terik manten. Nah, yang kita lakukan. Di tengah-tengah nggih, di tengah-tengah. Di tengah-tengah. Ané né, Beli Agung. Bang, siang ané meragakan diri, anjing lautan, Déwa Agung Putri. Beli Agung, titiang minta masih uning. Né sujatiné anak luh jaler nami. Beli Agung. Beli Agung. Alon-alon maksud titiang puniki wantah. Nah, jalan keluar di pantai ini, nak. Jelema gagah kuat. Dia lah somah, nek punya. Betul. Iwaknya bersomah aja, teh. Berhenti, teh, berhenti. Adi. Untuk ketenana. Beli serah kapining iring, beli nyantos di purian. Beli Agung, da beli semanah, pragat nyang ngitungang anak di jalaran. Pragatan, kita lautan beli. Beli nyantos di purian. Kemudian Nyai bani jlapah-jlapah, nganggo hakim, ngajak soal hakim. Sangkané bangkung yang satu Nyai, sing maan ngalah namoni. Hah, hei. Kéngkén bangkung. Dadi kéné solah. Sing pesan satu Nyai ngelah biasa. Yén sing mulia Nyai, guna ngalih somah. Bang Nyai, Raden Darma Purusa, wah, sing ngelah somah, wah. Hei, Nyai Luh Kusuk. Pilihan gara gobannya ini. Mula-mula beli Darma Purusa, somah Nyai. Pemuda bang somah Nyai ini. Sangkané Nyai sing bisa nglanana somah Nyai. Kang lah malinah Nyai makentol kesian deh yo. Eh, Luh Kusuk. Yén mula kéto kéné, lautan waké mula sing kal makasira. Lautan waké sing kal ini. Eh, Nyai Luh Kusuk. Kadén waké rekam kesini. Ketua dia kita ini waké mau rekam kesini. Lautan ketua kesini. Adi, unduk ketenaran, Adi seserah kapining beli, lantas beli di puri, Adi. Beli Agung, lautan, Beli Agung. Matiang anak luh nénék anu sing trima saja nénék tiang kenyang, Beli Agung. Lantas beli di puri, Adi. Beli Agung. Beli Agung. Kenalan Mas Ketubayun. Eh. Puspanjali, Nyai. Soal Nyainé buka bangkung buang. Lalu pi ngalih gitik. Tetep. Sing sudi waké. Sing sudi waké di sana ngajak Nyai. Berani kali ini. Beli Agung. Né mangkin, durus sampun pademan titiang, Beli. Titiang misadia nunas panyumpatan ring ragan Beliné. Luh Puspanjali né. Sing kanti nyai ngidih panyebatan kapining. Mula waké Radén Suradharma né lakar munggal baongé né. Né jani, lagi né. Durus, Beli. Lakuno! Kéngkén, ngrasa. Aduh. Kéngkén, Beli. Mara Beli ngedep tiang kéto. Aduh. Sampunang indiké punika. Sungketan ring kayun. Titiang sampun ngaksamayang indik ruangan dini. Kéwala. Nah, wénten sané ring ajeng, karyanang lelubukan sedik manten di tengahnya. Yén saja beli sayang tekén titiang. Sehat sampunang. Titiang yang beli. Duh, Déwa Tumandang saya. Mula beli mula lakar mengal bang. Ayo, Déwa. Sampunang matangi. Déwa Tumandang. Mangda nénten membelakangi kamera. Mati ya, ya, ya. Ini jadi sini, Abi. Mau ini, Mas. Bibi, asrama. Ini lakar belaga tanggung dokter enak. Ayo, né mangkin titiang lungguh pamit. Nyanyi dengan mati. Jalan ini. Beli Agung. Beli. Kemudian beli mesra-mesraan, beli ngajak putus. Kadén tiang udah beli mati ya, kalau sudah nambeli. Beli Agung. Beli. Eh, ayo sanggrang deh. Yén sing ulian gunan-gunan bapan nyai. Sing sing itu ampun nyai. Nyangkutin pugudan wakéné. Tetep. Lung, najin nyai. Kéngkén. Eh, Darma Purusa. Merasa jenis cai tekenang. Kadén waké seni, kéngkén paitungan cai. Ngajak somah cainé, lu putus. Endén malunan, yén cai lakar ngalih punggulan dong wakéné. Eh, ayo sanggrang. Dong yang diundang betul. Kita ada aja ini. Eh, Darma Purusa. Yén mula tetep lautan, tutup jalan waké jani ke Setra Gana. Yén mula tetep satri, jalan lautan. Liunan peken, lautan, jalan, lautan. Darma Purusa cai. Rumasa cai tekening déwék anda. Tekening cai. Nang sekarang saja. Numepo cekok di papakan cai. Sura Darma. Ya, dia semua. Nunggu itu di yén madasar lian Darma. Arsaya wah, mula wakéné lakar munggal baong cainé. Begini saya itu, Yai. Ulu, ulu senjata cainé. Saya itu, Yai. Ulu. cai mau. Ané, ané mau itu. Né, ya. Wah, mau mayat. Mari tu kita urip itu anu. Mata-mata antuk mau. Laksana mau. Ayo, Bang. Laksana lumaku suruh cangkem manerus suruh maring kulit alus suruh maring papusuhan. Nanging mas karya sira ring Batara Iswara, wetu sira saking petati netra matemahan sira dadi léak putih. Iya! Atur sira geni bang raja pati kalanira manjing ring awak sararane ulun lumaku sira maring irung alunguh sira maring ati. Bang liu sastranira alunguh sira maring getih. Wetu sira saking banging netra matemahan sira dadi léak barak. Iya! Manjing ring awak sararane ulun lumaku sira maring karna alunguh sira maring ungsilan. Wah, sastranira wetu sira saking awak sararane ulun. Lumaku sira maring jenaring netra matemahan sira dadi léak kuning nanging askara sira ring lawan Betara Mahadéwa. Iya! Atur sira gumira Banaspati Ragu Kalanira. Suhut! Ring awak sararane ulun lumaku sira maring karna alu maring netra alunguh sira maring ampu. Oh, suaranya. Anerus sira maring wat alunguh sira maring. Waduh. Ring werna netra matemahan sira léak selem. Iya! Atur sira geni panca warna buta dengan kalanira. Ring awak sararane ulun lumaku sira maring siwa dwara alunguh sira maring tubuh ing ati. Alus sira maring jajah wetu saking anak-anaking netra matemahan sira dadi léak brumbun. Iya! Angkus Purana matemahan sira Durga Bajuri kadi gunung Mahameru rupanya. Wang, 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 sing wangi alus sira maring wang kantos wang kuat. Wastu kebal tanpa hingan tan luput dening serawe paning. Iya! sariraning ulun, apan ulun praya tanding yasa lawaning sira watekin satrun ulun. Ida paripurna matemahan sira Danawa Agung. Sangkep wetu saking irung matemahan sira geni saraksa. Wetu sira bilang candi, bilang bukuang ring Siwa Dwara matemahan sira Sang Hyang Siwa Dwara. Iya. Pulang pangwisésaning wong sajagat. Apan sida ngatep akasa lawaning siti tala matemahan lung tengawang. Ibrahim. Atanu yasa lawaning satrun mémé. Apan sampun tegep panglangsukaken rasta busana ulun atanu yasa lawaning sira sang agawe. Ih! Satunggiling wani pangwisesanta. Wetu, wetuakena apan wus manjing sira Sang Hyang Durga Barawa ngawak sareng ulun. Sida ngatur buana kiwa tengen maka pangregepan ulun. Iya! Wong kala merti wetu sira saking genian. Manjing ring Siwa Dwaraning ulun wastu sida ngregepaken sane kawianyanan. Iya! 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 Wateking sadurunge ngene. Kuwah, kuwah, pulang kawianyanan tu. Enak katanding yasa lawan ulun kaya mangke. Apan wus arep sinang Sang Hyang Tiga Jana. Iya! Ayo muang sanak sekabeh. Iya. Main apa, Man? Main apa, Man? Main apa, Man? Hyang, hyang suksma sira manjing ring awak sareng sumusup ring Siwa Dwarane. Napan sida yang kuat yang nembus. Puput ulun angregepaken sané kawiadnyanan kulun.